Le message تاعنا s'adresse aux jeunes. شوفوا les jeunes. Oui, Mimi DZ, pas, il faut répéter toujours. شوفوا les jeunes. Le chiffre اللي عندي انا، اسمعوني مليح، le chiffre اللي عندي انا، si l'ANDI تلعب الدور تاعها الحقيقي ويعطيوها les pleins pouvoirs ويحطوا فيها bien sûr des cadres capables، si l'ANDI هي اللي تخرج للخارج pour discuter avec les investisseurs, donc elle est présente. Les investissements اللي تجيبهم l'ANDI pourront arriver à 5 millions d'emplois directs et pérennes dans l'industrie. On ne peut même pas évaluer l'agriculture. On parle d'industrie. C'est énorme. C'est énorme. Nous, on a identifié l'ANDI. On sait que c'est le Premier ministre qui décide. Ça, c'est de la bureaucratie. أنا, qu'est-ce que j'ai dit? Ce monsieur-là, يسمع فيا, ولا cette dame, j'ai dit, il faut que l'ANDI تولي عندها tous les pouvoirs nécessaires à tel point que le truc, enfin le directeur نتاعها يولي عنده le titre de ministre plénipotentiel، وزير مفوض فوق العادة. C'est elle qui doit dicter à l'administration fiscale donc et financière, y compris les douanes, y compris les trucs, et mettre en phase un plan, une stratégie pour attirer les investissements étrangers directs. Je sais, on sait comment ça fonctionne. Mais là, حنا toujours في الاتجاه نتاعنا نحوسوا نلقاو الحلول، نلقاو les coins, les angles d'attaque كيفاش. دركا عندنا l'ANDI، الحل نتاع الجزائر هو في l'ANDI، والله غدوه سميوها je sais pas انايا la banque algérienne d'investissement ولا je sais pas le fonds algérien de promotion de l'investissement étranger، والله سميوها عطيوها، المهم حاجه كيما l'ANDI، un truc étatique mais qui est libre et qui propose des plans et des stratégies كيما نقولوا حنايا sur 5 ans, 10 ans, qui se déploie à l'étranger. لازم يخرج للخارج. L'ANDI لازم نشوفوها في les salons. L'ANDI لازم نشوفوا la maison de l'investissement en Algérie محلولة dans toutes les grandes capitales. لازم نشوفوا l'ANDI elle fait des expositions. Il faut apprendre à vendre les avantages de l'Algérie. سيد الرئيس تاع فرنسا رايح l'Ukraine مدي معاه un PDG d'Alstom يسني des contrats. الجزائر محتاجه des investissements étrangers. D'accord. Eh ben l'ANDI c'est هي الحل. Nous on parle uniquement de solutions, c'est pas à nous de les mettre en application. Mais باش نقولوا للشعب النظام هذا خامج وخامج صح، parce que علاه normalement يسمع les solutions et il les met en application. ونزيد نقول لكم حاجه، l'investissement étranger في الجزائر يا جماعه، شوفوا يرجع قيمه للدينار، والدينار نتاعنا تتبدل la monnaie نتاعنا، و l'euro والدينار يوليو presque يعني taux de change كي البرا كي البنكه، والدينار تولي عنده قيمه. Et on aura moins besoin d'importer، والميزانيه التجاريه تاعنا elle sera excédentaire parce qu'on va exporter. Parce que l'investisseur ما يكفيهش un marché تاع 40 millions، il doit à partir de l'Algérie exporter. كيما قلنا لكم ناس تحوس تعرف اسرائيل تحوس على l'Afrique، c'est normal ما عندهاش ارض، وين elle va se développer؟ En Afrique. Elle peut pas se développer ailleurs. Israël économiquement وين حتروح؟ وين؟ L'Europe saturée، الامريكان saturés، la croissance تاع les entreprises هنايا c'est 1% 2%، كي يلحقوا 5% يموتوا بالفرحه. En Afrique une entreprise peut faire 200% في العام. Donc on parle de ça, des solutions techniques، حلول تقنيه، حلول تقنيه. مانيش في السياسه يا جماعه، والله ماني نهضر على السياسه، راني في التوعيه للشعب باللي الحلول التقنيه كاينه وسهله à mettre en application، سهله سهله. Ce qu'on appelle par exemple la chambre de commerce franco-algérienne ولا américano-algérienne ولا c'est quoi au fait؟ C'est un ensemble de businessmen américains et algériens ملمومين، c'est une forme d'association, elle n'a aucun caractère légal. Par contre l'ANDI, ça sera officiel, le patron تاعها ça sera un ministre plénipotentiel. Non, mais je te parlais pas sur la structure en elle-même en tant d'association. Non, ce que je voulais dire, ça peut accélérer les choses du moment que la CCI, par exemple, elle a des partenariats avec des associations, mais la CCI algérienne, elle a des bureaux dans toutes les représentations. Donc, c'est-à-dire l'ANDI, elle peut s'installer dans ces bureaux-là. Non, au contraire, elle va pas s'installer au niveau de l'ambassade. Elle va Ah, être d'accord. Donc, eux, à l'extérieur. eux, c'est au niveau des ambassades alors qu'ils sont installés. Non. Elle doit être l'ANDI, avoir la maison de l'investissement de l'Algérie à l'extérieur وحدها. Ok. وحدها. C'est comme la maison de la Turquie aux Champs-Élysées. Si tu veux. Ouais, pour le développement du tourisme et tout, ils ont une grande Non, ça sera pour le développement, par exemple, de, je sais pas, de l'industrie méditerranéenne, des relations économiques méditerranéennes, nord-sud, ce que tu Tout veux, à fait. Avec des conférences, avec des expositions, avec un bureau ouvert tout le temps qui reçoit les investisseurs, qui sollicite les investisseurs, qui guette aussi par pays les entreprises défaillantes où l'ANDI peut investir et gagner de la technologie et délocaliser vers l'Algérie. هذه c'est une solution. عندك شركة هنا par exemple, le produit تاعها مليح mais on n'arrive pas à être concurrentiel وراح تريب، eh ben نشريوها ونديلوكاليزيوها للجزائر بها ب les cadres تاعها. Et en même temps, normalement, si ça n'a pas changé, au niveau de la réglementation algérienne, tout ce qui touche à l'industrie, un industriel peut importer un véhicule de moins de 5 ans. Mais pas le véhicule, ماشي غير les des usines, une usine, pardon, une usine, je me suis trompé. Pour dire machine, j'ai dit véhicule. C'est les machines de moins de 5 ans. هادو les machines rénovées، بصح القانون الجزائري Tout à fait. كي تعود usine قاعده تمشي في فرنسا وتحب تدخل بها ما عندك aucune condition. Ah bah c'est bien, donc c'est Voilà. encore mieux. Il y a Hamida qui nous a rejoint, il y a ça. حميده توحشناك خو، مساء الخير، bonsoir. صحيح، السلام عليكم. Salut le révolutionnaire تاعنا، واش راك؟ لا صح اخويا احمد الياس خو، شكون السيد هذا؟ يلا ما عرفت. بوعلام، بوعلام، دير نواظرك تعرفوا. ماشي بوعلام، بوعلام هذاك تاع اها، sacré حميده. اسمع. Oui خو. اسمع، كان واحد قال لك un étranger مسكين لحق الجزائر في l'aéroport، taxieur قال له وين نديك؟ قال له ديني شوف بلاصه المربى اللي يحبوها les Algériens، عاود دار بها وداه l'aéroport. Excellente وصح، c'est vrai حميده، on en est قالوا la place، قالوا l'endroit le plus aimé par les Algériens، دار l'aéroport، قال ما كاش l'aéroport. C'est l'endroit que les Algériens plaisent. يعطيك الحق. وصح والله صح. Enfin. Donc, حنا si tu veux حميدة, on est en train de parler surtout de solutions techniques. يعني حلول تقنية. Parce que identifiنا, on vient d'identifier وشي هي الهيئة، l'organe اللي كي يتحرك réellement, il peut modifier la donne في الجزائر.